Azul fell-awen srid si taddart n Lemṣella, iyaɣ-t ad teddum yid-neɣ s axxam-agi aqdim, dagi nawlent. Azul fell-awen. Azul. Labas? Iyaɣ ad tkecmem yid-neɣ s axxam-agi aqdim, dagi nawlent. Azul fell-awen. Ɛeslama. Merḥba yes-m. Ahla u sahla. Akken akken. Ɛeslama-m ar taddart-nneɣ. Tusiḍ-d ar uxxam aqdim. Lejdud iqdimen n lqudma. Imawlan-is ɣaben msakit. Ur d-ǧǧin ara. Atan kkren-d warrac-agi-nneɣ imecṭaḥen, ḥyan-tt-id. Ḥyan-d taddart-nneɣ, kkren-d warrac-agi lɛali, ad ten-iṣun Rebbi. Nnawel d iweǧǧiben. D acu d iweǧǧiben, a xalti, suref-iyi, d acu lmeɛna-is iweǧǧiben? Iweǧǧiben, tura i kerzen medden, tteffɣent-d tyugiwin. D leḥlal, neqqar-as iweǧǧiben, tteffɣent-d tɣerbalin. Win yesɛan tayuga, ad tt-id-yessufeɣ zik-nni, ad d-yessufeɣ tayuga, ad tebɛent tɣerbalin, d ibawen, d aḍemmin, d tiẓurin, d ṛṛemman, d iniɣman. Ad ččen warrac, ad tebɛen tayuga, tilawin deg uxxam, ad ɛedlent iwzan. Akka a Nna Lwiza. Akka a Nna Lwiza? Ah, tilawin, irgazen, ifellaḥen ad ilin deg berra, irgazen, arrac, ilmeẓyen, imɣaren, tilawin deg uxxam ad ɛedlent iwzan. Ttaken i lǧiran, tetten nutni, ttqabalen aseggas s lfal lɛali. Akken ad yefti useggas? Ad yefti useggas, ad yerbeḥ useggas, ad d-ifk Rebbi lmuɣat. Ad d-ifk Rebbi lmuɣat. Lmuɣat-agi d lehwa, neɣ? Lgerra. Lgerra, ad d-ifk Rebbi lɣit. Akka. Akka. Ad d-ifk Rebbi lgerra. Ad isu lɛebd. Ad ternu ttejra, ad yernu lḥayawan deg lexla. Ad d-ters ṛṛeḥma gar medden. Ad d-ters rrxa. Ad d-ters talwit. Win ihelken ad s-d-ifk Rebbi ccfa, ccafuɛa. Win yeɛyan, ad s-d-ifk Rebbi anda ara yesteɛfu, axaṭer ɛyan akk medden tura, ulac win ur neɛyi wara. Win ur nesɛi wara, ad as-d-ifk Rebbi d netta i d-ittaken, win yesɛan, ad as-ikemmel Rebbi, ad d-ifk Rebbi lewqama n ṛṛay, ad d-ifk Rebbi lxedma i warrac, awer ten-iḍeggeɛ Rebbi. Ncallah. I tmurt-nsen, awer ten-iḍeggeɛ Rebbi i yimawlan-nsen, ur ten-id-skiren, wa yesker-it-id s lḥif, wa yesker-it-id s lmeḥna, wa yesker-it-id. Awer ḍaɛen, awer tḍaɛ tmurt-agi lɛali, yesɛan udmawen lɛali. Nekni lfal-agi nexdem-it dagi deg Lemṣella, taddart n Lemṣella, tusiḍ-d yagi. Usiɣ-d yagi. Taddart lmumnin, taddart n sser d lbaraka. Tezga d tamecṭuḥt deg udewwar At Mlikec, mi tameqqrant deg lḥerma-ines d lɣaci-ines, lɣaci-nneɣ nekni nettemɛacar win d-yusan. Win d-yusan, d taddart n Sidi Lmufaq. Yella yiwen n lemqam i yusarrin, yenna-yas nekk Lemṣella-agi ad tt-ddmeɣ d taḥawact-iw i baba-s, mmi-s d baba-s d lawliya i sin, d lawliya n Rebbi. D taḥawact n Sidi Lebsir, dagi i yesɛa lxelwa-ines Sidi Lmufaq-agi, yeǧǧa-yaɣ-d leɛwayed lɛali, yeǧǧa-yaɣ-d ayen yelhan. Sidi Lmufaq nḥemmel-it, iḥemmel-it udewwar At Mlikec, adewwar At Mlikec d adewwar lɛali, d adewwar n yimjuhad, d adewwar yesɛan 1000 ccahid, gar idewwura akkit tmura, am tmurt n Lezzayer akk, am tmurt n Leqbayel akk kif kif. Anda teddiḍ ad tafeḍ dagi kif kif, anda truḥeḍ ad tafeḍ kif kif. Leqbayel akk, yiwet lxedma akk, yiwen nnif akk, yiwen sser-nneɣ akkit, d Lezzayer-nneɣ akk. Akka. Ad s-d-ifk Rebbi lewqama. Ad s-d-ifk Rebbi war tt-irfed. Ncallah, d tidet a xalti, akka lehdur-im d tamment, ad kem-smeḥneɣ ciṭuḥ i d-teḥkuḍ akka f uxxam-agi aqdim, d acu, amek i s-qqaren i wagi sufella, amek i s-qqaren akkit? Wagi qqaren-as tissi, wa yeqqar-as tissi, wa yeqqar-as taɛrict. Taɛrict, nekni neqqar-as taɛrict. Nekni neqqar tissi. Xeddnen deg-s zik, gganen, ur sɛin ara lisseɛ, tiɣerɣa, d ay sɛan. Dagi zedɣen lɛibad, dagi xeddnen, dagi zedɣen lḥayawan. Suref-iyi, suref-iyi a xalti, xaṭer bɣiɣ ad tebteɣ mliḥ ɣef uxxam n Leqbayel, yettma zik kulci dagi, yak? Kulci dagi. Win yesɛan izgaren dagi. Win yesɛan aɣyul ulac lɛib dagi. Anida yesrusun imir ḥaca ma. Dagi, atah. Safi zdaxel-agi. Neqqar-as adaynin. Dagi d adaynin, yettili deg-s lmal, yak? Hatah. D adaynin. Ad teqqen tyuga dihen, ad d-yernu uɣyul. Dagi. Aɣyul ulac ḥaca wi sellen d lmalayek deg-s, axaṭer d aɣyul i ɣ-irefden. Wellah ar iḍelli nniɣ-d ur d-qqareɣ ara aɣyul ḥaca, ass-agi ur amek t-id-nniɣ, ula nekk ur qqareɣ ara ḥaca. D aɣyul i yeqqaren, d aɣyul i yebnan tuddar n Leqbayel, am yeɛfu Rebbi, iḍelli nniɣ-d ur d-qqareɣ ara aɣyul ḥaca, ass-agi. Yif lqewwa lɛibad yif-it. Akka d tidet. Axaṭer yis akk i d-nesɛedda lḥayat-nneɣ. Ma tleqḍeḍ fell-as, ma ad tḥucceḍ fell-as, ma dihin i teqqen uɣyul. D tidet akka. Aɣyul, d izgaren, d wa yesɛa taɣaṭ, wa yesɛa tixsi, wa yesɛa kul yiwen d acu. Itma xalti dihin d adaynin, yak? D adaynin. I wagi tenniḍ d tissi neɣ d taɛrict? Taɛrict. Dagi gganen leɛbad, srusun deg-s. Gganen, xezznen. Xezznen. Xezznen awren, xezznen iniɣman, xezznen zzit, xezznen. Llan yigad ɛeddlen-as tawwurt, ttɛelliqent temɣarin tisura, dagi ttṛayent. I wagi a xalti d agertil, yak? Taɣrast. Amek i s-qqaren? Tzizwa. Taɣrast tzizwa. Taɣrast tzizwa. Ah, taɣrast tzizwa. Taqdimt, lqedma n zik-nni. Ha-tt-a. Taqdimt. Taqdimt. Taɣrast. S wacu i tt-xedmen a xalti, s lḥelfa ma d agertil? S lḥelfa. Wa ixeddem-itt s lḥelfa, wa yenǧer-itt seg usɣar. I tihin n sufella? Wihin d aqecwan. D aqecwal, acu i srusun akk deg-s, nneɛma? Ttawin deg-s, xaṭi, ttawin deg-s iniɣman, ttawin deg-s tiẓurin, ttawin deg-s, xeddmen deg-s lexla. Ha-tt-a. Akka. I wagi d acu-t? Wagi d adekkan. Adekkan. Wa yeqqar-as, llan yigad yeqqaren lekder. I wagi wacu, lekder, ssneɣ-as i wawal lekder, ṣafi d wagi. Nekkni neqqar-as adekkan. Adekkan neɣ lekder. I wagi d acu i xeddmen deg-s? Wagi, srusun fell-as leqcac, srusun fell-as, yefreq tiɣerɣert d udayni. Fehmeḍ? Wagi i d lḥedd gar tɣerɣert d udayni. Tagi d tissirt, tagi d tissirt, berrin irden, berrin awren, isem-is, timẓin, berrin ibawen, d tisyart i yerran. Tisyar. Tagi, Anna Lwiza, d taɛebbast. Neɣ d taɛrabt? Taɛrabt. Amek zeɛma? Tagi d taɛrabt. Amek zeɛma, ayɣer d taɛebbast neɣ? Tagi d taɛebbast. Tettas deg tama-yin akin igemmaḍ i wasif n Ǧabuṭin. Tagi d tissirt n waɛraben. Akka. Akka i s-qqaren, tissirt taɛebbast, tissirt taɛrabt. Ha-tt-a. I dagi a xalti, dagi d takuzint neɣ d tanwalt, dagi ttnawalen? Dagi d tanwalt, dagi deg-s iḍes, deg-s nnwal, deg-s aẓiẓen, deg-s inebgawen, deg-s at uxxam. Kullec. Aw. Igerrez, d acu i tessewwem ass-agi a xalti, seksu waqila? Nesseww seksu. Seksu, neqqar ibawen nekni deg tmurt-nneɣ. Amek? Abiṣar. Nekkni neqqar ibawen iquranen. Ibawen iquranen. Akka i teqqarem ula kenwi? Neqqar, atah. Atah lmerq ibawen, neɛdel-as berkukes. Atah. Atah berkukes. Nekkni neqqar-as tibrariyin. Nekkni neqqar berkukes. Berkukes. Akka? Hata seksu. Seksu. Allah ibarek. Ibarek fik. Wagi neɛdel-as lmerqa s lxeḍra. Yettma yella ubiṣar, yella lmerqa. Yella ubiṣar, tella lmerqa nniḍen, ha-tt-a. Wagi ɣef iweǧǧiben a xalti, yak? Ɣef iweǧǧiben d ttebyita. I ttebyita-agi d acu? Ttebyita-agi d ssadaqa, ma kul ameẓrun, ccɣel ameẓrun n ṭhur, ccɣel nxeddem-itt i lemqam-agi-nneɣ, zik-nni. Zik-nni, mti ur d-teswi wara akkagi, xeddmen, tekkat-d lgerra. Ad txedmeḍ ttebyita, ad xedmen at lemṣella ttebyita, tekkat-d lgerra, tessel kerzen medden. Tura iɛawed igenni, wissen d acu i iɛawden. D acu? Tagi, taḥbult n lmerqa. Ṣafi, txedmem taḥbult? Nexdem taḥbult n lmerqa, ha-tt-a. Awah, zik ad waliɣ amek i tt-txeddmem, axaṭer mkul tamnaḍt amek i tt-txeddem. Amek i tt-ixeddem. Lukan d-usiɣ zik, meqqar ad waliɣ d kemm i inawlen, a xalti? Tagi, lall-is attan deg berra-yina, d akeččum i d-tekcem, tṣeddeq-itt-id lall-is, tṣeddeq-itt-id ɣef warraw-is, ɣef uxxam-is, ɣef Ncallah lweɛda meqbulen. Ssadaqa. I seksu d kemm i t-ixedmen, a xalti? Jmiɛ. Jmiɛ. Tma tella lemɛawna neɣ tella twizi akkagi? Tella twizi, nemɛawan, ṭul n yiḍ, nexdem lxeḍra, nexdem akkit, nensa dagi, nɛawez, ṭṭsent tcicin dihin ferḥen. Ṭṭsent dagi, ɛǧeb-asent? Dagi ṭṭsent tcicin, agi-nni-nneɣ. A xalti, wagi d taxabit, neɣ amek i s-teqqarem kenwi? Wagi neqqar-as acbayli. Acbayli, ggaren deg-s zzit? Zzit. Nekkni neqqar-as taxabit. Taxabit d tamecṭuḥt. Yettma taxabit d tamecṭuḥt, acbayli d ameqqran. Ha-tt-a yelli txabit. Ha-tt-a. Tin i d taxabit. Tagi d taxabit. Tina n zzit. N zzit. Akufi. Wagi d akufi, ggaren nneɛma, irden, awren, ibawen, iniɣman. Yettma d wagi d akufi, yak? Wagi d akufi. Wagi d acbayli, neɣ wagi d taxabit? Wagi d taxabit. Wagi. Wihenna d acbayli, d wagi. Wagi d acbayli. Igerrez. Tiwiḍ ɣer zik-nni a xalti, yecki d aḥuddu aḥunu fell-am. Ncallah. Tanemmirt a xalti, d acu-t wawal-im n taggara? Atan ttwaliɣ aɣrum dagi daɣen, d aɣrum n yirden neɣ n temẓin wagi? Wagi d aɣrum n temẓin, wagi d aɣrum n yirden. D ṣṣadaqa i d-tettuṣeddaq, attan lall-is. Tṣeddeq-it-id. Tanemmirt a xalti. Ṣaḥit. Ṣaḥit. Ih, xalti, daɣen wagi d acu i walaɣ akka, d seksu neɣ d seksu. Seksu n temẓin? Seksu n yirden. Seksu n yirden. Smektamt-aɣ-d akka zik-nni, acki-t. Amek i s-teqqarem kenwi wigad ihin iḥembyal ihin i wayeḍ? Wihi yella weɛdil, yella wihin umlal-in ad ak-qqar-as imɛellem. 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 Ad tamneḍ nekkni amek i s-neqqar? Ajerbub. Wihi, ajerbub, wihi da. Teqqarem-as ula kenwi ajerbub? Wihi da yeẓḍan akka s uceṭṭiḍ kan, aceṭṭiḍ aqdim, neqqar-as ajerbub. Ula d kenwi ajerbub? Ajerbub. Azul. Ṣafi, ula kenwi ajerbub. Ajerbub. Ayɣer d ajerbub yettma d iceṭṭiḍen akk yugaren akken? Yugaren. Tiqbayliyin-nneɣ ur ttweddirent ara. Awi-d s wacu ara ɛemrent ixxamen-nsent, awi-d s wacu ara ṣṣrent arraw-nsent, irgazen-nsent. Akka. Tagi d tamɛict n teqbaylit. Acemma ur yettruḥu. Kulci yesɛa azal, d tidet. Teqbaylit. Akka, tanemmirt. Awal n taggara, xalti, d acu ara d-tiniḍ? D wigi? Atan tin d tidet. Win iɛelqen akka d tagersa. Aglim d lmejbed. Wihi d arkasen, wihi d ikerza zik-nni. Ur tkerza ara. Wihi d Yecki-t lḥal, xalti, awal n taggara. Wagi qqaren-as azway. Isem-is? Azway. Azway. I wacu yettwaxdem? Wagi, mi ara d-ffɣen, ad d-yeffeɣ uglaf deg teɣrast-ina. Ass-n din wagi, bac ad t-zwin ar teɣrast nnaḍen. Qqaren-as yeffeɣ-d uglaf. Akka, igerrez. Aḥuddu aḥunnu s teɣzi leɛmur-nkent. A xalti, awal aneggaru neɣ awal n taggara? Awal n taggara, aɛṭikem ṣṣaḥa, ad kem-iṣer Rebbi, tesbeggneḍ-d timura ur d-nban ara. Ad d-ibeggen Rebbi sseɛd-im, ad d-ibeggen Rebbi ixeddim-im, ncallah. Ncallah. D aya i mu zemreɣ. Tanemmirt i kemm a xalti. Ɛeslama, tura mi d-usiɣ nefreḥ yes-m. Tikkelt-agi d tis snat. Akka? Ad iḥareb Rebbi lumma, ad iḥareb Rebbi tawfiq n ṛṛeḥma, ad iṣun Rebbi lqum-agi, yerna ad asen-d-yefk Rebbi tamɛict-nsen, ad asen-d-yefk Rebbi ɣer wul-nsen. Win ad t-yesseḥlu iɣriben, imɣaren, ncallah ad ḥeḍren i wayen yelhan, am akken neḥḍer akka, aql-aɣ nḥeḍḍer i wayen yelhan. Warrac-agi d-yekkren akka tura, ḥemmlen akk ad ssalin tajaddit, ḥemmlen ad sseknen i tmital-ina d acu i yellan tura. Asa haya ackit mi ɣ-d-ḥkay akk ɣef zik-nni tiwiya. D aqdim. D ɛacen imezwura. Mazal ɛad ad d-nuɣal ar tyaẓilt kan tura, neɣ a xalti ɣur-m? Fell-am. Fell-am, ɛeslama-m. Ẓriɣ-kem din deg Facebook, ass-agi. Teẓriḍ-iyi. Ass-agi ẓriɣ direct. Ass-agi twalaḍ abrid. Nekkni nefreḥ, nefreḥ akkit s tebyitt-agi, s uxxam-agi i d-ḥyan akka-gini, axxam aqdim. Axxam aqdim, akka, irgazen n lemṣel. Nekk ass-n tazmert akkit. Kemmlen, mačči deg ara ḥebsen. Ncallah, tanemmirt. I kemm a xalti? Ihi, anṣuf yes-wen ar taddart-agi n Lemṣella. D taddart lɛali, tesɛa irgazen lɛali, tilawin lɛali. Nekkini d acu i ssarameɣ, ncallah tudrin akk ad ttɛadent akkagi. Tasuta-agi-nneɣ diɣen i d-ittenkaren akka, ilaq ad refden annect-agi. Wa tt-yettaki wa. Tura, ama d iẓeḍwan, ama d tafellaḥt, ama d lqeḍ uzemmur, ayen akk i nxeddem, ma deg les photos kan, neɣ deg ussan nniḍen, ilaq ad t-ḥefḍen, ad t-ḥefḍen. Am sya tura, atenti, tagi deg umɣar-iw amezwaru, ad t-irḥem Rebbi, amɣar-iw n tura yesɛa 97 sna. Allah ibarek. Atan mazal ihedder, yesɛa leɛqel. Ɛeddi ɣer ɣur-s ihi. Atan lihna. Yeqqim. Akka. Tagi n baba-s, ad t-irḥem Rebbi, tagini, ẓẓaden-d deg-s iwen, irden, d iwzan, timẓin, kullec. D ayen yessefraḥen, diɣen deg leḥwayeǧ-agi n zik, d wansayen n zik, tadukli. Tadukli. Tiwizi. Tiwizi. Akka. Ar uzemmur, ar tfellaḥt. Ma ass-agi suref-iyi, temlalemt, temɛawanemt, d annect-agi i yessefraḥ. Mliḥ. Ca neqqim dagi, ur tginemt ara akk? Meɛna mačči lḥal. Lɛali-t mliḥ. Nqeṣṣer. Alkun i d-ɛerḍemt lɛaca. Dagi tessal, dagi tessal, dagi testeɛfay. Yelha diha. Yiwwas ad d-aseɣ ad gneɣ dagi. Ncallah. Mazal lxir ar zdat. Ncallah. Ncallah ya Rebbi, bɣiɣ ad gneɣ sufell n teɛrict. Ad tḥeḍreḍ akk i tiwal. Amek i txedmemt kullec? Akka, d iẓeḍwan. Tura, tedda akk tisetmatin-agi-nneɣ, mkul yiwet ad d-tawi cwiṭ n wayen i tessen, tamusni ssnent akk. Ama d nnwat-agi, nruḥ kan akk s tṣarin-agi-nni, ihi, kullec ad iruḥ. D wagi nettagad, d wagi nuggad. Ilaq ad ḥfḍeɣ nekk i yessi, tislit-iw, sseḥfaḍeɣ-asent amek ara ggent akkin, aɣrum n temẓin, amek ad ggent seksu. Akka, d tidet. Axir ma ṭṭfent cwiṭ. Akka, d aya ara wen-d-nini. Aḥuddu aḥunnu fell-akent, teɣzi leɛmur-nkent, ncallah. Fell-awen. D acu? Ncallah. Aqeccabi, yay. Attan temguḥelt. Zik sɛan akk timguḥyal, yay?